Хӕххон уавӕрты кусгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бындурыл ӕрӕмбырд сты Уӕрӕсейы институтты ахуыргӕндтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕххон уавӕрты кусгӕйӕ уагӕвӕрд ивд ӕрцыд. Ивддзинӕдтӕ бахастой продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Ногдзинӕдтӕй пайдагӕнгӕйӕ, геотехнологиты къабазы авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Сӕйраг ӕргом аздахын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕм. Теорийӕ уӕлдай ӕмбырды архайджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны хӕххон куыстуӕттӕ. Кӕм хъӕуа, уым фӕхай кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Хӕххон металлургон институт ӕртымбыл сты Уӕрӕсейы здӕйддӕр специалисттӕй гом ӕрдз кусджытӕ, уыдон ӕртымбыл сты СУЭК, Алроса, Вист-групп, Мӕскуыйы хӕххон институт, Санкт-Петербургы хӕххон институтӕй. Мӕнӕ нӕхи ахуыргӕндтӕ. Кой кӕнӕм дыууӕ фарстайыл. Фыццаг фарста, цӕмӕй ӕдасдзинад уа ӕрдзкъахӕн чи кусы, уыцы адӕмы тыххӕй. Мӕ дыккаг фарста та Ирыстоны цы бынӕттӕй мӕ руда кӕм и, ус бынӕттӕй куыд исӕм пайда республикӕ, уыдоны кой кӕнджыстӕм.